Moin Moin, herzlich willkommen zum nächsten Let's Test mit mir, dem Friedrichs. Wir schauen uns heute EVE Online an, da das seit November diesen Jahres Free-to-Play geworden ist. Was ich ziemlich feier, da ich das Spiel schon immer spielen wollte, aber nicht die Zeit hatte und somit nicht die Lust quasi die Monatsgebühren zu zahlen. Bin gespannt, was das jetzt natürlich alles für Restriktionen vorliegen, weil man ja als Free-to-Player nicht so viel anscheinend kann, als wenn man einen Monatsbeitrag zahlt. Ja, ich habe keine Ahnung, welchen dieser schönen, Völker man beitreten soll. Dieses Völkchen scheint eher etwas, wie soll man sagen, wir können es einfach mal anhören. Hallo? A thriving tribal civilization, the Minmatar were enslaved by the Amar Empire for hundreds of years. Most were freed after a great rebellion, but only at a tremendous cost. Today, the Minmatar Republic is a strong, resurgent nation, determined to win back the glory of its past. Dann haben wir irgendwie die Gotteskrieger, die Amar. Steht hier The zumindest. Amar Empire is the largest and oldest of the four empires. Ruled by a mighty empress, Amar is a theocratic society capable of selfless acts and unspeakable evil, all in the name of their god. Entschuldigung. Dann haben wir die Galente, die offen für alle sind sozusagen. The only true democracy of New Eden, the Galente Federation is a powerful and prosperous multicultural dominion that welcomes outsiders with open arms. Intolerant of closed societies, the Galente are fierce defenders of personal and social liberties. Und als letztes haben wir die Kaldari, die mir bis jetzt am ehesten irgendwie zusagen. The Kaldari state is a union of powerful mega-corporations governed by a strict meritocracy. The state is a fiercely competitive and ruthless society whose hyper-capitalistic ways have brought its people both misery and triumph. Wobei natürlich das Problem ist, hier ist Kapitalismus, da ist so alle Menschen helfen, hier ist ja irgendwie schwierig und da ist halt der Gottesstaat in dem Sinne. Yay. Ja, was nehme ich hier? Menü? New Eden, das Glück. Alles schön und gut. Ach komm, jetzt sind wir die Kapitalisten. Kapitalistenschwein hier. Next. Wir sind in der Charaktergenerierung. Bloodline steht hier oben. Zweiter Punkt. Was nehmen wir denn? Wir haben jetzt Civil, Akura und Details. Ja. Die Details are regarded as the face of leadership in Kaldari society. Commonly possessed of sharp, ordered minds and article. Wurde auch ganz schön klar und übersichtlich. Driven by the cultural premise. Also engaged in trade of combat. Na, ich schon gedacht, dass die irgendwie ein bisschen aggressiver sind. Akura has been part of the Kaldari state of three
centuries, and yet their culture has always remained something of a mystery. Mystery klingt doch gut. Oh, der Kerl? Wir sind der Kerl. Oder? Customization. Wow. Man kann hier... Alter. Könnte mich hier höchstwahrscheinlich jetzt stundenlang mit beschäftigen. Aber ich möchte jetzt einfach mal... Aha. What the hell? Also auf jeden Fall sind die ganzen Menschen anscheinend bei Eve Klone. Das kam im Trailer, den habe ich jetzt mal extra weggelassen, damit noch ein bisschen was für euch offen bleibt. Clothes, Skins, Details. Gibt es ja auch eine Art Shape. Ah, man kann ja auch einfach als Wände machen. Nice. Eis. Ah, was nehmen wir da? Weiße Augen? Blau-weiß? Ja, blau-weiß sieht gut aus. Nee. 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 Bestimmt nicht. Ja, Glatze scheint angesagt zu sein. Hm. Jo, genau. Eine schöne Tolle hier oben. Aber wir machen hier mal auf Gentleman. Bisschen Wolverine-Style. Setzt jetzt Haus da. Ah, das sieht aber gar nicht aus. Nee, auch nicht. Pff, stimmt nicht. Was ist das denn für eine schöne... Ah, ich bin der Gentleman. Na. Ja, auch nicht schlecht. Wir nehmen mal das. Das sieht doch mal schon mal ganz passabel aus. Dann bitte mal wieder auf den Body gehen. Machen wir zu. Skin Details. Ach, ich bin gerade bei... Bei Gesicht oder was? Oh, diese komischen Rötungen in den Augen wieder weg. Nee, wir wollen ja nicht. Ja, das lassen wir mal. Closes. Okay. Ein bisschen mehr auf Cyber getrimmt. Die Schuhe gefallen mir nicht. Boots, Bottom, Area, Bottom. Ach, Feet. Ja, logisch. Was man nicht alles machen kann. Was ist das hier? Lecki leck leck, Renner Renner. Gibt es noch irgendwas Kürzeres? Das passt nicht. Das passt auch nicht.
Wir nehmen mal das. So. Tattoos. Gasset. Da gibt's nichts. Piercings? Nee. Wir bleiben also. Wir wollen jetzt nicht zu tief treiben. Auf jeden Fall kann man hier eine ganze Menge schönen Kram machen. Background. Ja. Das ist wahrscheinlich dann auf dem Spielerprofil von mir dann. Was könnte davon denn zu mir passen? Ich bin ein eindeutiger Kapitalist, das ist das Zeichen von... Oh. Was haben wir noch so Schönes hier? Wenn wir das Universum mit einem haben. Auch nicht, auch nicht. Nee. Junge, die gibt's hier viel. ...84 Bilder insgesamt. Ja, läuft, würde ich sagen. Oh, auch nicht schlecht, aber das ist das falsche Zeichen. Und daher nehmen wir jetzt das nächste Mal im Ding. Irgendwo nochmal so ein Raum. Das nehmen wir. Haus. Ach du Schande. Ne, wir verschränken die Arme. Und die Leitzeit auch schon okay. Next. Was sieht man jetzt hier aus? Choose your ancestry. Amongst thousands of monasteries are scattered around this Sazio system, okay. Spirituell bin ich immer gar nicht. According to Archer beliefs, those who can reach inwards and since interconnection between all things are capable of accessing the universal Ich nehme die ersten. Choose your education. State War Academy, Science and Trade Institute, School of Applied Knowledge. State War wäre schon mal nicht. Science and Trade Institute. Like all Caldari schools, the Science and Trade Institute, from which all Caldari business students graduate, has a very formal curriculum. Okay, also wer ist man damit für ein Händler, würde ich sagen. School of Applied Knowledge, from where future Caldari industrialists graduate. Mainly Technical Studies. Also ich bin ja auch mehr so ein Techniker, also nehme ich das. Hier natürlich Rex.
Ähm, Family Name. Family Name. Was könnte man da nehmen? Mir schwebt irgendwas wie Finkelstein vor, aber es. Hm. Genau. Was? Oh, ich darf mir keinen Titel geben. Das ist hier doof. Redex hingestellt. Ja. Aber wir können es mal kurz merken, wir machen Randomize. Itowo Kumamoto Kazunumi Saraki Izimazu Ayaken Shirari Endashi Eshai Iwaira Okanata Okanada? Okanata. Nehmen wir das. Passt vielleicht ein bisschen mehr an die Szenerie. Gut, dann haben wir das. Alles. Submit this picture as your portrait. Jupp. Ja, das war damit die Charaktererstellung. EVE Online ist ein, ich sag mal, eins der ältesten MMOs, die es eigentlich so gibt. Schon über 13, 14 Jahre, glaube ich. Calling any convoy Epsilon 9 or Kappa survivors. Come in, all survivors. Tracking an active training corvette. What is your status? Recruit? Wake up and respond! Just unbelievable. Recruit, what is the last thing you remember? Watching a swarm of drifters warp into your location and tear your fleet apart? Panicking. I bet you remember that. Recruit, my name is Fleet Commander Katara, Caldari Navy, and as of this moment, I am your commanding officer. First things first. We need to figure out what happened here, so I'm lifting your training restrictions and granting you full access to your ship's onboard AI. Say hello to Aura. She'll help you get your ship moving. Hi, Aura. Greetings, Captain. I am Aura. I will assist you in commanding your vessel and navigating New Eden. My core logic library has been proven to increase the odds of survival by several orders of magnitude. But I am only capable of advising you. You must make decisions for yourself. Simulations have proven that situational awareness is key to survival. I will now demonstrate how to become aware and alert. Captain, if you close my comms window for any reason, you will be able to recall it through the Operations Info panel by clicking Aura Tips. When you're ready to continue, click Next. Jo, damit willkommen zurück. Ich habe mal eben die Sprache umgestellt, wo ich gar nicht drüber nachgedacht hatte. Und ja, endlich darf ich wieder reden. Die nette Dame, die uns hier aufgeweckt hat und unsere Aura, die uns hier jetzt das Spiel ein bisschen näher bringt. Es sieht auf jeden Fall schon mal hammergeil aus. Also, wir sind hier mit unserem kleinen Raumschiff, da wir hier im Endeffekt rumfliegen können. Umkreisen, Ziel anklicken, okay.
Ja, weiter. Die Kamera rotieren. To Das orbit. kann man mit Link-Taste machen. Das machen wir schon die ganze Zeit. To zoom in or out. Das können wir auch schon. Let's test basic navigation functions. According to my logs, a Titan-type capital ship in your fleet was destroyed. It would be useful to locate that ship's wreckage and start navigating towards it. A Titan should be the biggest shipwreck that you will be able to find. To set a course for your ship, double-click your mouse's left button anywhere in space. Was? Doppelklicken Sie mit der linken Maustaste ins All, um einen Kurs für Ihr Schiff zu setzen. To stop your ship, you should click the highlighted stop button. Using these functions will help you explore the site. Exploration is a vital trade in New Eden. Ah. Damit stoppt man das Schiff. You've got to ja. be kidding me. My logs indicate you haven't even graduated from flight school yet. Well, it seems like you're all I've got, so I need you to get to work. Scanners report additional life signals near your location. Your unit was transporting an important research crew. If their research were to be retrieved by drifter patrols, it would be catastrophic for the state. So check the wrecks for potential survivors. Captain, I have received faint signals from 3 survivors. To transfer everything from their cargo hold to your own, move your mouse pointer over the wreckage and hold down the left mouse button. A radial menu will appear. Select Open Cargo to view the contents and then press the Loot All button. Also die nette Dame, die, ich sag jetzt mal, Vorgesetzte, hat uns ja gerade niedergemacht, weil wir noch nicht mal fliegen können. Aber Aura ist ja ein bisschen entspannter. Sie zeigt uns jetzt, wie es geht. Mit Doppelklick kann man hier auf jeden Fall im All quasi irgendwo hinfliegen. Und wir fliegen jetzt gerade zu diesem Wrack. Und sie hat jetzt gesagt, mit halten Sie die linke Maustaste gedrückt. Bremsen. Ja, moin. So kann man es passieren. Also man kann dann die Sachen plündern, indem After man die you have Sachen clicked the Loot All rüberzieht. button, Ein Survivor you haben should wir. close the inventory window using the X. Ja, das ist nicht schwer. Zum nächsten I'm receiving Wrack. Wo signals haben wir that das indicate the denn? next Oh, survivor is located in the Rechte highlighted links. wreckage. Right. brauchst gar nicht weiter reden, kriegen wir selber hin. To transfer the next survivor to your ship, you should repeat the same steps as before. Jo, verstanden. Aber dazu müssen wir erstmal da hinkommen. Es sieht einfach nur geil aus. Ja, wir fliegen. Natürlich fliegen mit einem Schiff, was nicht sonderlich schnell ist. Ist halt noch im Anfangsstadium. Todaki 1, Karnoal, was auch immer das jetzt ist. Bitte einmal stoppen. Stoppen. Ja. Den auch überziehen. Moin. Dich haben wir. Auf zum letzten Wrack. Excellent, Captain. Wo ist My der? scanners indicate Hurra. one more survivor. Approach the high. You should now transfer Vergessen the Sie last nicht, survivors die to your ship. Inventarfenster, Don't forget to close the inventory schließen, windows after you have wenn sie finished. fertig sind. Ja, das kriegen wir hin. Also das Steuern an sich erstmal hier so, wo ist oben, wo ist unten. Aktuell ist hier für mich da unten und da oben, aber das ist es schon auch nicht mehr, weil war nicht gerade eben noch irgendwie was anderes vor uns? Ich weiß auch nicht mehr. Ja, stimmt, gerade eben waren wir mehr so gerichtet, glaube ich. Egal. Bremsen. Bremsen.
Perfekt. I am Professor Tannen from the Sisters of Eve research team. Thank you for saving my life. Yeah. The attack was complete carnage. Thousands were killed. Das Warp stört. Our research on drifter strikes indicates they will likely return to this location to retrieve any survivors. And not for good. I believe the drifters want those survivors for invasive information extraction. It's very invasive. Such information is classified and of great value to the Empire, but since my survival depends on you, I am entrusting you with this. Recruit. Ja, I alles expected klar. you to be space dust by now. And instead, here you are holding my research scientist. I'll let you in on a little secret. The scientist you just recovered may have information about the source of this incursion. A drifter hive. The presence of a hive in our territory is a major threat. This means it's very high priority to get you and your vessel home safely. The only problem is, the drifters will be looking to rip anything with a pulse out of your ship and take it to their hive. We don't know exactly what happens there, but I doubt it will improve anyone's fortunes. I doubt you noticed, but the drifters raised some sort of warp bubble around your location, so you can't warp out. You're stuck. The generator that created it, however, is close by. Locate and destroy it, and you'll be free to leave. Good fortune. Jo. Captain, in your ship's overview, you can see what your ship's scanners are picking up around you. Find your warp disruption generator in the ship's overview. Then, Ungefunden. to lock your weapon system Bitte on the automatisch markiert. generator, hold down your left mouse button on the generator and select Lock Target on the radial menu. Jo, ist gelockt. While engaging, the optimal flight path is to orbit your target. This enables you... Alles im Kreisen, haben wir verstanden. Excellent. Das ist You praktisch, are wenn in das the Spiel von optimal selbst. position. I suggest you fire your primary weapon. Also, man befindet sich dann also automatisch auf perfekter Schusshöhe. Ja, hast du es jetzt? Ja, wir sind jetzt mal gerade durch ein Trümmerteil durchgeflogen. Aber gut. Da. Darauf? Wie schießt man? You should now stop your ship. Wenn das so passt. Ja, stopp, stopp, stopp. Explosion! That thing was an annoyance. Unfortunately, the drifters deployed a second warp disruption generator. They must be really keen to keep you around, so you're going to have to... Oh, hold on. No time for that, recruit. It looks like you're about to get a chance to prove your worth to the state. One of the drifter Whoa. seekers just warped in. You need to take it out. Aura, get our trainee up to speed on combat. The recruit is no use to me dead. Captain, I need you to remain calm. Please orbit and engage the Circadian Seeker now. Move your mouse over the Seeker and hold down the left mouse button to open the... Jo, haben wir gemacht. Now it's time to engage your weapons, Captain. Haben wir zerlegt? Don't forget to stop your ship. Oh, jo. Sehr wohl, sehr wohl. Wir haben unseren ersten Kampf gewonnen. I didn't expect that from an untrained rookie. Your first kill. Having combat experience definitely makes you more valuable to the state. All right, on to the backup warp disruption jet. Oh, wait a minute. The drifters seriously want to get to know you, recruit. Was jetzt wieder? Another one of their seekers just warped in. I suspect it's looking for survivors. This means that you just got a chance to double your kill record. Make clear to it what it costs to...
Los It's geht's. time to engage. Wissen wir auch Fire nicht. your weapons. When you have defeated the Seeker, Oh, da war you ein should Schuss. stop your ship. Woran sehen wir jetzt eigentlich? Ach, da oben ist, glaube ich, die gegnerische Anzeige. Wo ist unsere? Oh, doch. Oh, oh. So, schieß schon. Noch ein paar Mal. Los, nochmal. Und Treffer. Stopp. Good work, Captain. You can explore the Seeker wrecks to see if they left anything behind. Move your mouse over the wreckage and hold down the left mouse button. A radial menu will appear. Select Open Cargo to view the contents and then click the Loot All button. Remember to get close. I'm starting to like you, Recruit, so I'll let you in on another secret. We've been tracking a squadron of drifter battleships, and they just turned inbound to your location. I don't care how good you are with that railgun, you can't take on a normal battleship in a Corvette, let alone drifter tech battleships. They will most certainly crush you. You need to get that backup warp disruption generator dealt with immediately. With any luck, we won't get interrupted by more of those damn Seekers. Ja, mit unserer kleinen Korvette hier können wir kein Battleship zerstören. Da hat sie recht. Captain, locate the backup generator in your overview and approach it. Wo? Da. Achso. Den da hinten hätte ich ganz gerne anvisieren und umkreisen. Activate your primary weapon to destroy the generator. Völlig verfehlt. Backup zerstören 1000. Mhm. Also manchmal treffen wir anscheinend und manchmal verfehlen wir. Oder häufig verfehlen wir. Was ist das jetzt hier? Den Launch mit? Ne, ich sehe nichts. Meine Damen und Herren, wir sehen die Vernichtung eines Backup-Warp-Störungsgenerators. Und er ist zerstört. Meine Maus anhalten. Recruit, listen carefully. We have very Jo. limited time. Jo. A drifter battleship squadron just warped to your location. Boah. By destroying the warp disruptor, you've removed the bubble that protected the site. It would be a waste of state resources to take them on. Intelligence needs those survivors for debriefing, and I'd like to shake your hand someday. So your orders are to report to headquarters now. Aber, wo muss ich hin? Captain, your ship is fitted with a warp drive, which is capable of bending space and time in order to efficiently displace you toward your destination. I have overridden the ship's clearance system to give you full access to the drive. Find your HQ highlighted in the overview. Hold down your left mouse button and select Dock on the radial menu. You do not want to face these giant drifter ships by yourself. Ah ja, andocken. Warp-Antrieb aktiv. Jo. Die Ladies zeigen hier, wo es lang geht. Voll Dampf voraus. Das sieht auch geil aus. Uhu. Gigi, die sind weg. Die bekommt uns nicht. Alter. Junge, die rast an einem vorbei. Wow, es leckt ein bisschen. Ja, ich würde sagen, wir sind da. Andockerlaubnis erbeten. Dürfen wir rein? Finden Sie Ihre... Andockerlaubnis erteilt. Achso, Welcome to your Kaldari State Flight Academy. Plenty of legendary capsuleers have started at this school and gone on to earn billions for the state. It turns out the Sisters of Eve research team had located the exact location of the Drifter Hive. We are pressing Professor Tannen for more information,
but this event has certainly garnered the attention of the higher-ups. Due to your efforts, the Chief Executive Panel has spoken, and the Caldari Navy is starting to mobilize a fleet for a counterattack. This is beyond what I expected of you. As a gesture of our appreciation, the Caldari state has awarded you with a cash bonus. But for once, the money's not the best part. I pulled for you with HQ, and I've been given special permission to accelerate your capsuleer training, because I want you to be a part of the counterattack. Captain, bonus payments and accelerated training are Und die quite unusual Beschleunigung for a der recruit of your Ausbildung sind status. für die It is an honor to be Rekruten serving ihres with you. I Ranges must warn you though, capsuleer außergewöhnlich. training Es is the ist hardest, mir eine most Ehre, mit complicated Ihnen zu training dienen. process known to man. Only a fraction of pilots endure it. An accelerated process is going to be very challenging. However, so far you have been performing well. The funds you received are awarded in ISK or interstellar credits. This is the main currency of New Eden and can be used for everything from buying supplies to bribing other capsuleers. Konto öffnen. I have highlighted your wallet. Ja, alles You klar. can view your... Nice. Recruit, Wir haben your 250.000 accelerated training is interstellare going to Credits start with a bekommen. bang. Begonnen haben wir mit One 5.000 of the als state's Erbe. key research outposts in the region has gone completely dark. Normally, we wouldn't send a recruit to check out a black site. In fact, you shouldn't even know it exists. But word of your rescue of Professor Tannen is spread. The research outpost is a facility where the Sisters of Eve have been working with us. The Nice, Sisters Rachel. have asked that you specifically find out why it has gone silent. This site is important, so you better not embarrass me. I am temporarily raising your security clearance for this mission, but you're going to have to prepare for this journey. Aura will help you get ready. Captain, I am running different preparation scenarios. Research outposts like these often contain highly sensitive data troves that are securely encrypted. I believe it would be wise to upgrade your ship's capability with a data analyzer module. However, it seems like the Empire's stock of analyzers in this region are fully depleted due to ongoing drifter attacks. After analysis, it is my conclusion you should build one. So, you want to build a data Ja, Schlag, analyzer Schlag. for your mission? Geld kommt Makes rein, wir sense to sollen me, was but then bauen. you'll need the necessary materials to build Wir it. bekommen besseres The Training. quickest way to get the materials Läuft. that you need for this is going to be to raid the coffers of the local pirates. Those guys make me sick. They are parasites on our economy. We recently acquired coordinates for a Wunderschön. pirate asteroid colony. I think it's time that you prove to me that you will not tolerate such infractions against the Caldari state. Mind you, if you profit a little bit while you're at it, even better. Remember the creed. The Caldari don't deal in pocket change. The Caldari buy worlds. Captain, it should come as no surprise Jawohl, that a mein pirate Tutorial colony war ja can auf be jeden a Fall dangerous place to enter gründlichst alone. eingewiesen. Might I suggest an upgrade to your vessel? You have been issued a repair module you can fit on your ship. Additionally, you can improve the effect of your existing afterburner module by training a skill. An acceleration control Ich möchte skill eins der book beiden has Schiffe also haben. been issued to you for this purpose. Skill training is vital for your progression in New Eden, and the skills you choose will prepare you for your path in the stars. You can What? view your current skills by opening the highlighted character. Was kriegen wir darin? You should now Kannst du retrieve hier the new irgendwo aus dem module Weg? and Ja. skill book from your redeemable items by clicking on the highlighted Neocom menu, hovering to Inventory, and clicking Redeem Items. Once there, you can click on the items and select Redeem Selected Items. Entschuldigung, das habe ich ganz verstanden. Da können Sie die Gegenstände anklicken und ausgewählte Gegenstände einlösen. Sie sollten nun das neue Modul und das Skillbuch ich habe eben hier raufgeklickt. Abrufen. Aus den einlösbaren Gegenständen abrufen. Wo steht denn hier einlösen?
Und damit kann man es komplett aufmachen. Inventar. Ach da. Ja. Oh, läuft mal in einem halben Jahr ab. Ausgewählte Gegenstände einlösen. Jo, das machen wir doch mal. Wir sind im Begriff, Gegenstände im Hangar von Friedrichs Okanata einzulösen. Welcher sich auf Todaki 6, Moon 1, School of Applied Knowledge befindet. Möchten Sie dies wirklich tun? Ja. The items will now... To train a new skill, simply drag its skill book from your item hanger into your training queue. You can queue up additional training or train skills you've learned to the next level by hovering over them and selecting Add to Queue. Skill training occurs over time regardless of what you may be doing. You should now drag the Acceleration Control skill book in your item hanger to the top of the training queue. Ah ja, das machen wir jetzt erstmal nicht. Ich würde auf jeden Fall sagen, das Spiel ist mega riesig, sehr mächtig und verspricht für mich zumindest eine Menge Spaß. Ich denke, das könnte euch genauso geschehen. Ja, ich würde sagen, dass ich nicht abgeneigt bin, hieraus ein LP zu machen und da weitere Folgen von hochzuladen. Ich hoffe, ihr habt einen gewissen Einblick in das Spiel bekommen. Man kann halt mit seinem Raumschiff rumfliegen, ja, Piraten oder sowas angreifen. Wie man nachher mit den anderen Völkern interagiert, weiß ich noch nicht. Das werden wir mit Sicherheit auch nochmal rausfinden. Ja. Ich danke auf jeden Fall fürs Zuschauen. Freue mich auf das nächste Let's Test mit euch und freue mich auch ebenso über Kommentare und ein Däumchen. Also, schönen Abend und bis dann.